Já, góðan dag. Ég heiti Ómar Örn og Magnússon og er aðstoðarskólastjóri í Hagaskóla. Var hins vegar í haust og fram í febrúar að vinna fyrir Reykjavíkurborg. Að litlu verkefni, ekki kannski rannsókn eins og þetta var kynnt á það. Og ég skilaði samantekt eða greinagerð en ekki skýrslu eins og einhver sagði. Þetta er svona, ég vil gera frekar lítið úr þessu ennst. Þó voru þetta fjóri mánuður frá október fram í febrúar. Það sem að hugmyndi var að kortleggja einhvern veginn þessi snjalltæki í skólastarfi sem að mikill þrýstingur er á að gera eitthvað með og við vitum ekki alltaf hvað þetta eitthvað er. Pínlítið er átt okkur á því hvað það er sem við viljum gera og hvers vegna og hvernig og hvenar og allt þetta. Reyna að svara þeim spurningum. Vegna þess að ég ímynda mér það, án sem ég vita það nákvæmlega, ég ímynda mér að embættismennirnir og pólitíkusarnir séu kannski pínu brenndir af síðustu stóru innleiðingu upplýsingatækni í skólastarf með fyrir 15 árum síðan, 14-15 árum síðan, sem kostaði óbúslega mikla peninga og var mjög metnaðarfull, svona græjulega séð, en skilaði sennilega ekkit rosalega miklum árangri mjög víða. Þess vegna ég alveg sammála því að það er að gera að stoppa aðeins og velta þessu fyrir okkur. Við höfum eins og ekki allan tíman vegna þess að þessi tækni þróast mjög hratt. En það er ágætt að, og það eru nú við grundvallar atriði því sem við vitum hvað við ætlum að gera. En þetta snýst samt sem áður, eða mín nálgun þess er svo að þetta snýst ekki tækin per se eða megapixla eða eitthvað þess að og þetta snýst heldur ekkert endilega bara skólastofuna og uppsetningun í henni og hvað verðum við margar smarttöflur í skólanum og hvað verðum við margar tölvur per nemanda og þess að auðvitað snýst þetta nám nemanda og þetta snýst notkun þess sem við erum með. Og mjög smiklu áhugaverður að velta fyrir okkur hvað er að gerast hjá þessum krökkum hérna í skólunum heldur en hvernig getum við notað sem mesta tækni og svo framvegis. Og raunar hefði meiri áhuga á hvað er að gerast hjá þessum hérna heldur en kennarum minna, samt þeirri stjórnandi í skólunum. Kennsla finnst mér ekki jafn áhugaverð og nám. Námið er miklu áhugaverð. Og þá erum við væntanlega velta fyrir okkur til hvers þetta er, hvað við erum að gera með nemendum og hvað við þurfum að koma nemendum í gegnum. Það er til fullt og ég googlaði bara eitthvað, nemandi 2001. aldarinnar á útlensku að sjálfsögðu og fékk alveg helling á svona myndum, alls konar skífuritum, myndum, tengimyndum það hvað nemandi 2001. aldarinnar þarf og hvernig við eigum að búa nemanda 2001. aldarinnar undir framtíðina. Og þetta er bara dæmi og þetta er svona alltaf þessi punkta, margir eru að koma fram aftur og aftur og aftur. Upplýsandi námsmat, samskipti og tengslamyndun, sköpun og frumkvöðastar, aðgjókn á gögnum og upplýsingum allan sólarhringin, upplýsinga og nýmiðla læsi. Mjög margir þessara punkta koma fram aftur og aftur og aftur. Og spurningin er þessuna miklu frekar, hvað þurfum við til þess að koma til móts við þessar nemendur? Miklu frekar að taka þessa græju og fara að velta þér okkur, hvað getum við gert við þetta? Ég held hins vegar að græjurnar sem við höfum aðgangað núna geti hjálpað okkur mjög mikið í þessu og séu kannski bara nauðsynlegar í því að við nálgumst nemendur eða þessar þarfir nemenda. Það er fullt af svona fleiri, þetta kemur fram í skýrslu OECD eftir PISA-könnunina, áhersla á nýmiðlanalæsi, áhersla á að geta tekið á móti miklu magni upplýsingar greinta og notað á gagnlegan hátt. Í skýrslu framtíðastofnunarinnar, mjög skemmtir að áhuga skýrslastu, það sem við kallaðum hæfni nemenda sem eru í skólum núna, það sé að Future Work Skills 2020, það er kallaðum hvers vegna þessi hæfni atriði muni vera nauðsynleg þá, hvað það er sem að býr til það samfélag og hvernig við getum brugðist við því. En þetta eru þessum hæfni atriðin 10 sem að þau nefna. Við getum skoðað nr. 5, hæfni til að taka móti og vinna á miklu magni upplýsinga, hæfni til að meta nýmiðlunarefni og geta búið til hugmyndir þann búning. Nr. 9, hæfni til að
leggja mat og mikið magn upplýsing og greina aðalatriði og aukaatriði og númer 10 hæfti til að vinna með öðrum í síndar umhverfi. Ef við erum sammála að þetta sé það sem við þurfum að búa nefnendur undir, að þá veldi ég að við gerum það ekki hér, í þessu. Þetta svona dæmingi af tölvustofa. Ég veit ekki, kannski eru ekkert margar svona ennþá, en þetta samt það sem ég dettir fyrst í hug, tölvustofa. Þetta ekki staður þar sem að nefnendur, og það ekki bara tölvustofa, hvernig ég raða upp í hana, það líka náttúrulega umhverfi sem nefnendur vinna í. Það ekki, býður ekki bara mikið frumkvæði, allavega ekki nú talaði út frá okkur hinn í Reykjavík, þar sem við erum í tiltölulega, ekki tiltölulega, við erum í mjög miðstýrðu, niður, njörfuðu umhverfi og líka bara í uppsetningun á þessu. Þetta ákveðin staður einhverstaðir í skólanum, bregst ekki mjög vel við spontant hugmyndum, ekki kjörin vettvangur fyrir samvinnu, skapandi vinnu, eða bara virka nemendur og þess vegna fáum við stundum þessa hjartabyrgt sem að mér mjög skemmtilega og séðan að nota það núna í tveimur fyrirvistum sem ég hef farið á þannig ég fór á fannana fyrst að geta notað það sjálfur þá sá ég reyndar hún að það er alltaf verið misnotu gróflega en það sem þessi mynd sýnir er virkni nemanda, eins nemanda í eina viku og virkni nemanda er mælt út frá sem sagt líffræðilegri, tilfinningalegri og vitsmunalegri hreyfingu eða virkni og það sem alltaf sjokkerandi við þessa mynd er hérna gula lína það sem að nefnandir í tíma í skólanum að þá ekki neitt að gerast þetta ég tekið og finnir að horfa sjónvarpi þetta dæti í fjögur að dæti í sjö en þetta einn nefnandi í einum skóla í eina viku þannig að þetta auðvitað ekki þetta alhaf út frá þessu þó að þessi tveir fyrirlesar sem ég sá hafi gert það en við þekkjum samt sem alveg þessa tíma hérna ég hef alveg kennt svona tíma alveg sko tíma eftir tíma viku eftir viku jafnvel og ég hef líka verið svona nefnandi tíma eftir tíma þar sem ég ekki virkur nefnandi við viljum virka nefnendur það þó meira að gera þessu nefnanda þegar hann að vinna heimavinnuna sína sem mjög áhugavert og ég sé það líka bara að upplifa hjá krökkunum mínum það eru alveg upplögð verkefni til þess að vinna með félögunum í skólanum samt sendum við þau heim með þau verkefni og láttu þau svo sitja svona eins og ykkur hérna í skólanum óvirkt Mér hefst virkið nefnendur mjög áhuga og mjög mikilvægt. Og eins og ég sagði aðan að sko, það einhvern veginn svona innri þörf. Það svona, þörfin til staða, við vitum hvað við höfum áhuga að gera í skólunum en okkur vantast þetta tækin til þess og núna einhvern veginn á þessum tíma í tækni og upplýsingamálum þetta pínlítið að mætast. Við erum búin að vera að baxla með það í hérna, já, mörg ár, áratug, að reyna einhvern veginn að láta einstaklingsmiðað nám virka í skólum. Og það sem við höfum gert til þess að reyna að fá það til að virka er að hlaupa hraðar á milli nefnda, sinna öllu nefndum endalaust. Og við vitum alveg að það virka ekki, það hefur ekki gengið upp í okkur. En við erum núna með samskiptatæki sem að einfalda mjög mikið einstaklingsmiðað nám, til dæmis. Þetta er alltaf að fara mjög hratt yfir margar glærur vegna þess að þetta er sko stóra kynningin sem er allavega klukkutími en ég kortir hér. Þess að ég að hlaupi við þessa. Það bara mikilvæg þessi punktur hérna eða tveir sem er nokkuð að stoppa við þannig að ég kem að þess að þeim aftur síðar. Ég held að snjalltæki, spjaldtölvur séu upphafið af endalokum stórra kostnaðarsamra og miðlæra tölvukerfa. Og það sem að þessi tæki eru, sem er stór kostur við það, er að þau eru einföld og áreiðanleg. Allavega hafa virkað, hvað eru spjaldtölur úr það? 3-4 ára gamlar, það hafa virkað svo lengi allavega. Það var að hlaupa eiginlega bara yfir þessa, þetta er nú bara samantekt fyrir Reykjavíkurborg um það hvað er þetta að gera og hvernig svona innleiðing væri. Það er hægt að nota, eða hægt, jú, það er möguleiki að nota, vera með samnýtt tæki alveg fyrir litla hópa eða stóra hópa eða eitt tæki á mann fyrir litla hópa eða stóra hópa við sjáum það fyrir okkur annarkvort í heilum skóla eða nemendur sem þurfa þessi tæki sem hjálpa tæki nemendur sem að hafa ekki íslensku sem móðumál eða tjá sig ekki á sama hátt og við vegna heyrnarskerðingar eða
einhverfu eða einhvers að tækja mann fyrir svoleiðis litla hópa. Sanni tæki hafa verið í pröfum víða og það alveg áhugavert og það kemur alveg margt spennandi út úr því. Við erum þá allavega með hreyfanlega upplýsingatækni þar sem að nemendur geta verið að vinna á vettvangi með upplýsingatæknina í skólanum. Geta verið í skapandi verkefni sem að hafa ekki haft kannski tök á hingað til. Bara meira aðgengi að upplýsingatækni, auðvitað það jákvætt. En samnýting á þessu tæki þýðir alltaf mjög flókið og tímafrekt utanum hald. Og ef við erum þá komin í of flókna umsýslu þá held ég að við svona ættum að spá í það hvort það sé ekki bara ríkiskerfi sem við vinnum í núna heppilega. Hvað þarf þessi staðar er tiltölulega einfalt. Það þarf í fyrsta lagi hugmyndir notkun, grundvallara kennslufræði eða einhverju hugmyndafræði, hvað við ætlum að gera og hvernig og hvað við viljum fá út úr þessu. Og við erum líka verið tilbúin að viðurkenna það síðan fyrir á stað og það sem við fáum út úr þessu er kannski eitthvað allt annað við ætluðum okkur, eitthvað meira vonandi og svo þarf að vera til þráðlaust net, það þarf að vera til staðar. Víða þarf að vera mikil uppbygging í þráðlausum netum, allavega í grunnskólum í Reykjavík og örugglega víðast hvar. En eins og Tryggvi talaði í morgun að þá viljum við ekki fara stað og nota tækin til þess að gera sömu hluti og við höfum verið að gera hingað til. Þessi að við ætlum ekki að nota spjaldtölvur til þess að Ég ætlum ekki að nota þetta til að skrifa ritgerð sem við höfum áður verið að gera í tölvunum, þess að það miklu einfaldir í tölvunum heldur en í spjaldtölvunum. Við ætlum að nota tækin okkur nýjan hátt, vegna þess að þetta er líka ný tæki og ný tækni. Við ætlum að nota það sem þau hafa og ekki bara það sem tækin sjálf hafa, vegna heldur líka hvað umhverfi sem tengist þessu hefur, það sé að vera alltaf í sambandi, sítengdu, hvað sem er, hvaða möguleika það býður upp á. Og þetta er sem bara svona hérna módel sem heitir SAMR, minni mig, módelið, bara módel innleiðing og upplýsingatækni, þar sem við byrjum á því að nota tækin til þess að gera það sama og við vorum að gera og bara þegar tölvurnar komu þá áður höfðu nemendur skrifað útdrátt úr kennslubók með bláð og blýjandi eins og gerðu þeir það með tölvu, það er sjálfsagt engin munur á því, þetta er nákvæmlega sama og engin ávinningur í tölvunni, við erum ekki að nýta neitt sem tölvan hefur umfram bláð og blýjandi. Í viðbóta ferðilega þá þurfum að nýta eitthvað úr tölvunni, notum orðateljara til að telja orðin eða villubúka til að fara yfir einhverja villur hjá okkur. Þannig að það eru farin að nota tölvunni sem tölvun, ekki bara sem blað og blýjan. En við verðum eins og að komast yfir á þetta hérna við þar sem við verðum farin að endurhugsa verkefni svolítið og í staðið fyrir að vera að skrifa útrátt úr kennslubók með tölvu versus blað og blýjandi, að þá kannski tökum við eitthvað efni úr kennslubókinni og nemandi flytur það munnlega fyrir okkur og notar tölvuna til þess að vera með myndir eða myndbönd eða þess að grunninn er þetta sama verkefni, hann er að vinna einhver texta úr, eða vinna einhver upplýsingar úr texta sem hann flytur áfram með myndum og myndböndum sem að hann gat ekki gert með blað og blýjandi áður. Og yfir í það sem ég þýði sem endur skilgreiningu, þar er nemandinn að nálgast verkefni á allt annan hátt og í staðinn fyrir að nemandinn á að vinna útdrátt úr einhverjum fyrirframgefnum texta að þá er hann með allar upplýsingar sem hann þarf í gegnum tækið og fyndu og safna saman upplýsingum um efnið í staðinn fyrir ég segir hér eru upplýsingarnar, reyndu að vinna eitthvað þeim að þá finnur þú upplýsingarnar hvar sem þar eru og byrtir mér þar eins og þú vilt. Ég kalli þetta staðgengt viðbætur, tilhliðrun og endurskilgreining. Viðbætur er augmentation sem að Tryggvi notaði það hugtak sem gagn, hvað var það, munið það? Aukinn veruleiki. Gagn, aukinn veruleiki. Er þeim alveg að fara að nálgast tíman? Nei, eða það, jú, það var að stýta, þetta er alltaf. Það var það sem er mest spennandi líka, kostnaðurinn, og ég ber minnsta ábyrgð á, hérna þetta er svolítið skotið. Bara sem dæmi, af því að hingað til eru umræðan mjög oft stoppað á en er til eitthvað efni á íslensku eða kostar þetta ekki rosalega mikið. Varandi efni, finnst mér það ekki vera mál. Það er,
Við ætlum ekki að nota þessi tæki eins og vídeotæki þar sem nemendur eru að vera neytendur. Þeir eru að vera, þeir eru að skapa með þessum tækjum og þeir eru að geta, þú veist, þeir hafa allar tengingar sem þurfa. Varðandi kostnaðir, að þá getum við sett þetta þannig upp að sko, svona opinbera tölur að tölva á skrifborði hjá starfsmanni kostar 180-200.000 kall á ári. Og einnig að svo kostnaðin ekki bara að kaupa tölvuna. Þetta eru svona þrískipt, ekki alveg jafnskipt, það sé að vélbúnaður sem að kaupa tölvuna og afskriftir á henni, þetta eru hugbúnaður og leiði, Microsoft, muni, og síðan þetta þjónusta. Þjónustan eins og í skólanum ekki bara tölvum sjónum maðurinn, heldur þetta þjónusta, við erum með póstþjónustu, við erum með prentara þjónustu, við erum með heimasvæði og svo framvegis. Og þetta kostar, já, ekki undir 165-70.000 á vél á ári. Þannig að ef við erum í skóla með 500 nemendum, við ætlum að vera með 5 nemendur per tölvu, þá erum við með 100 nemendatölvu og væntanlega svona 50 starfsmannatölvu, það eru 150 tölvur. Nú ég ekki nú fljótur að reikna, það eru auðvitað 25 miljónir sem þetta þá í 500 nemendaskóla. Og það er hellingspeningur. Og það er hellingspeningur í því sem við þurfum að velta fyrir okkur, þurfum við til dæmis að útvega öllum nemendum heimasvæði og tölvupósti við nota aldrei. Ég til dæmis í unglingaskóla, nemendur stoppa hjá mér í 3 ár. Þeir verða bara vitlausir eða þarf að nota tölvupóstinn þarna sem er missa sér eftir 3 ár. Eða heimasvæði sem þeir hafa ekki aðganga nema þurfi sitja við tölvurnar í skólanum. Hvað getum við sparað með því? Hvað getum við sparað með ódýrari vélbúnaði? Hvað getum við sparað með ódýrari hugbúnaði eða ódýrari hugbúnaði? Og höfum við kannski þessa peninga bara nú þegar sem við þurfum í þessar innleiðingar? Ég held að þetta lítið svona út. Það sem að við, sem að nemendur sjá af upplýsingartækni skólanum erum toppurinn í vísindunum, þetta kerfi hérna sem við búum við, það er eins og kostar peninga. Það er þjónustan við þetta og hún kostar raunverulega þessa peninga. Þetta eru fullt af fólki í vinnu og þetta eru fullt af alls konar serverum sem þarf að kæla einhvers staðar í borgarbúinu svo framvegis. En við viljum fá þessa hérna peninga á borðið hjá nemendunum í tækjunum sem þurfa sára litla þjónustu, aðra en internet eða þessi trálaust net.